Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Fuad di channel review produk. Kali ini kita akan mereview klakson keong, teman-teman. Ini di depan saya sudah ada klakson keong. Oke, mereknya yaitu Modis Racing Park. Ini kemarin saya coba beli di online shop, yaitu di Shopee. Harga kisaran 23 ribuan. Modis Horn 510 Hz, model 12 volt, quantity 1 pieces. Oke, ini juga bisa dipasang di mobil ya teman-teman, di motor, semua merek motor itu bisa dipasang ini teman-teman. Oke, kita langsung buka. Ini teman, penampakan klakson keong, harga 23.000. Ini untuk cover ya teman-teman, untuk penutup gini, mungkin biar enggak kemasukan air atau kemasukan sesuatu yang muncrat gitu. Oke, itu nanti kita pasang di sini ya teman-teman, pasang di sini. Ini teman-teman. Oke, saya akan pasang di motor Supra teman-teman. Ini kawannya. Oke, ini adalah soket yang asli teman-teman. Saya coba pindahkan karena itu di dalam kan ini terlalu besar ya, jadi nggak muat kalau kita pasang di dalam. Makanya saya coba pindah, nanti kita pasang di plat nomor. Oke, kita langsung pasang aja teman-teman. Jadi ini yang aslinya itu tetap saya pasang di dalam ya teman-teman. Ini cuman dipindah soketnya doang. Jadi ini enggak merubah apapun ya teman-teman, enggak dipasang tambah kabel atau merubah kedudukan, itu enggak teman-teman. Cuman ini pindah dudukan, cuman dipindah dudukannya doang. Jadi mudah banget teman-teman, simple, enggak menambah soket atau menambah kabel. Oke, kita coba pasang langsung. Klakson keong ini juga bisa digunakan untuk semua motor teman-teman, semua tipe motor, baik Honda, Suzuki maupun yang lain. Kita coba kencangkan.
Nah ini kita coba ini hadapkannya ke bawah ya teman-teman. Kalau ke atas nanti kemasukan air, jadi ini hadap ke bawah aja. Coba kita kencangin dulu. Kita pasang soketnya. Oke teman-teman, terus kita ini nih pasang cover penutup yang teman-teman, untuk menjaga agar tidak kemasukan sesuatu atau kemasukan muncratan air atau apalah, serangga atau apa yang lain. Baik, kita coba pasang. Nah, udah teman-teman, kita agak miringkan ke bawah ya teman-teman, biar enggak masukkan air. Ini kita kencangkan baut yang ini agar enggak itu belok-belok. Ini teman-teman, penampakan model variasi di plat nomor teman-teman, karena nggak bisa dipasang di dalam. Oke, kita langsung tes teman-teman. Kita nyalakan stop kontak. Oke, kita coba. Ini teman-teman caranya. Oke, itu adalah klakson keong modifikasi teman-teman, karena dipasang di plat nomor. Sekian video dari saya, sampai jumpa di pertemuan berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe, dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.